op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach, der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, Bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Hynsteride. As Klaas it hynder troch Bear Boeloe syn túntsje rint, binne de oaren der ek. Janny de Poes, Tomke en Hunúksnútsje komme nei him ta, mar se bedoele it net goed. Seit Janny súntsjes. Do bist hjir nij, mar wy wienen hjir earst en dêrom moatst ús sjen litte hokker keunsten ast kinst. Sels kin ik goed mûzen fange en Tomke leart it ek al aardich. Al wol Bear Boeloe der neat fan witte fansels. Waf, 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 waf. Jim kinne wol op myn rêch sitten gean, want ik bin in hynder en dêr kinst op ride. En dat dogge se. Klaas stapt troch de tún mei de bisten op 'e rêch. Miauw, sjoch ris nei myn lytse poezebern. Miauw, wat kin it al goed, hé? Ropt Janny. Waf, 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 waf. Bear Boeloe en Sipke witte net hoe't se it hawwe. Moatst dêr ris sjen, Bear Boeloe, wat dy gekke bisten no wer útfûn hawwe. Jawis, Sipke, dit liket my ek wol wat. Soest dat no wol dwaan, Bear Boeloe? Do bist ommers nochal dik en sa, swier ek wol. Miskien fynt Klaas it wol hielendal net leuk. Mar Sipke kin prate wat er wol, Bear Boeloe moat en sil hynsteride. Dik? Ik? Sjoch nei dysels, Sipke. Ik bin ferline wike noch in pûn ôffallen. En Klaas hat allegear lekkere woartels foar my hân. Hy wol wier wol wat werom dwaan, hear. Efkes letter sil it wêze. Dit falt noch net ta, Sipke. Ik glydzje hieltyd wer nei ûnderen. Sipke moat gnize. Bear Boeloe, wolsto op in hynder ride? No, dit liket mear fan in hynder falle. Lokkich hat Sipke in goed idee. Sjoch, Bear Boeloe, kinst it miskien wol mei in trepke besykje? No, dat wurdt ek wol tiid net, Sipke. Ik hingje hjir al in healoere of sa. Sipke set it trep tsjin Klaas syn búk oan en Bear Boeloe sil derop klimme. Wat tinkst? Soe dat wol goed komme? Beethâlde, Sipke, beethâlde! Lekker sliepe.